Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarikór last rait. Añí Nur Fattarkilla, 2018. Uldha gorí hoilam de duniyai uddá uldha ói zargói de étalla buli gorí. Ónorare ekkán rejistardor babote kissú hotá hoiyum. Rohingya Mukor TV ttí rejistreconor babote kissú hotá hoiyum, ar ziín hók bisar faile zaito sár, ICC t zaibolla no sár. Hók bisar faile zaito sár, ICC t zaibolla no sár. Añí Rohingyattú fusár goijjé hoódde, iínor babote yó kissú hotá hoiyum. Iín óiye de añárar pablik fancon. Dhoóñr ginor, dhoóñr alamotte dhoóñr ginolla dhoóñr gin táibo. Dhoóñr gin, dhoóñr gine ziín karbai gorí fare, goillé gorílo, no goillé raáilo, hoódde iín ítarar hísab. Añárar pablikor, zonogonor ziín asé, ziín aam manúic asé, añára aam maincór kuáñri, aam maincór sistem alok. Añára bodoliyum de tarare. So, añára bodoliyum de tarare. Tará bodoli no faribó de añárare. Tará beci hom manúic, zurir bútor ham goróiya. Tará beci hom manúic azan der. Zurir bútor ham goróiya. Kiyá? Guñça koumollá uldha ódde óile ham, hoógga maincé zodi guñça koumor fáisala gorí félai faredde óile, tóile ítara hoógga manúic. Bolke hoódde ekor háitzon hoódde héddur. Ekor háitzone no faribó guñça koumoré borbad goríyore no faribó. Honódin uddá no faribó. Kiyólla? Guñça koumor bútore tuñí asó, añíyo así. Hétalla honódin ekor háitzon hoóde íbaye ki gorí no faribó de? Guñça koumoré borbad di no fare. Guñça koume sailé híbare bodola no foribó, híbare delete gorí faribó añár Rohingya koumottú. Añár Rohingya koumottú guñça koume sailé híbare delete gorí faribó. Kiyólla guñça koum hoóde ín hoduggún manúic. Ín ekor háitzon hoódde ín de manúic. Híin loi zettór mazé íba boinné hísafe ekor háitzone, eçé yó endilla hár zaga zagar mazé bifáti kufáti tákuwa. Bormar musolmanoré modot goittó sailé mottor oinno musolman ók, ze ók, hoógguwa neeliyóre de asé plankit maribó hámaka. Tiyó añára zettót ekkán kamiyabir dorozat foóñsir fán lager hár koumor bái beradar ókkole. Lekin añárar uore endilla wajá anónor mazé ekor háitzonor hát beci. Ekor háitzonor hát zettót beci, tóile ekor háitzon hítara sólla goríyore. Tará sólla goríyore ki goijjé de? Arkan uddá, añár decór uddá oinno zonor átot besi félaiye. Añára aijjó ítarar fisé gúrir. Oinno zonor átot besi félaiye, Indiyar átor mazé besi félaiye. Kerelar átot besi félaiye. Kerelar átot besi félaiye. Kiyólla? Kerelar átot kiyá besi félaiye? Añár decór maincé uottú gas ail deké de yián, tolottú haçi diyóre uottú faní der de yián, cis yián no deké. Aijjó kiyólla añára noiya buddí goróiya de hétalla, noiya buddí goróiya de hétalla. Añára tolorgán no dekí, etodin Mogor aijja dekkí, suddara foijja aijja. Cis ekkán kiyal gorí so. Ekkán cis yián beci zorurot asé. Bangalot, Hindustanot, Pakistanot, oinno oinno decór mazé ziyán niki rejistard óde cis ziyán asé. Rejistard óde cis ziyán asé, yián beci hóraf. Yián zar namot óiye, héçe e decór hókumot uddá taré ki gorí no faribó de, tui hoi no faribí. Yián rejistrecon, e decór hókumotottí zar namot mazé rejistar óiye, híte hé decór hókumot uddá taré tui hoi no faribó. Tók de tuáñra Ruáingaye, añára Ruáingaye zaiyóre kessú hoóim. Tui hoói no faribí. Te étalla bóli óre ki gorá foribó de? Hítarar ze decór rejistar óiye, hé decór hókumot uddá zaiyóre, foót átot dóriyoré taré buzái zai hoó foribó, óbi te razi óile. Dimokresir dec óile foót átot dóri hoó foribó, óbi te razi óile. Noóile honódin uddá rejistar cis yíanoré ar zonor átot, ar zonor átot aite tutule no faribó. Toi yían étalla 160 zon zibá asé, e 160 zon ibáye guñça Arkanoré dóncor foñtót logiyói tará. 160 zon ibáye guñça Arkanoré dóncor foñtót logiyói. Au zodi se noó, añára noó loizai, en hoilé zará noó loiza, ítara sábut ói zaibói tuáñrar muúntu. 160 zonottí zará noó loiza, dóncor foñtót zará noó loiza, tará ekkuare sábut ói zaibói tuáñrar muúntu, bóle añára taré nosai, en hoiyóre hailla át tulibóu. Zodi se sábut noó de óile tuáñra buzó, 160 zonor mazé honokiyé honó tuáñrare sapót goróinna Ruáingaré honokiyé asé né, Indiyaré sapót goróinna lot faiba de éçe bólke. Te étalla báiyain, rejistrécon cis hoó de yían endila hóraf cis, yíanot mazé honokiyé kessú oñl háçaibar nái, añára híbaré rifóm gorí, ofóm gorí, efóm gorí, begairottagiri ar nogorí. Rifóm goríleyó tuáñrar namot aní nofaríba cis íbaré. Rifóm gorí faribá, lekin tuáñrar namot cis íba aní nofaribá. Toi étalla bóliyoré faille híbaré tuáñra dhilet goró. Faille híbaré tuáñra dhilet goró. Híbaré íba eddurót goi foóñsai félo. Híbaré keéngorí foóñsa de torika yían soó, bec buddí ókkol táibo maincótti. Foóñsai félo. Rejistrécon cis íba tohón dhilet noóibo. Híbaré faní diyar notáile foóñsai félo. Híbaré foóñsaite 160 zonor zará zará neelibóu, tará tarár hát. Tará no neelibóu de ítara neeli zaibói, no neelibóu de hítarar hát laibóu. Ítararé loi féla foribóu. Abbar bálar fóti, burar fóti bála ói zaibói. Eçe zodi añára bóle ítara sapót nogorí, 160 zonor bútore añára accílam de, ói endila goillé sapót nogorí, aiyó tuáñra neelo. Ar bad baki gínor nam loiyóre, komiti íbar nam loiyóre, hítararé ar honó koumi mojlisor mazé házir nogoró. Ar baáror bura mojlis asé de hínot taráre uçíle de asé, añára Ruáingga ókkol nouçón. Endila hodún torika banaiyóre zodi híbaré foóñsai faró de óile, rejistrécon cis dhilet gorí nofaré, foóñsai faré de. Foóñsai faró de óile beci behétor beci. Tóile Ruáingga hók bisar faile zaito goi sar, ICC nozaito sar, en hoddé hók bisar faile zaito goi saile, ICC nozaito saile, tuñí de asé telifón goríyoré Ruáinggattú fusár goijjó, lekin Thungking wagaira wagaira aró boóut dhoilla bodhoilla koumor neta ókkol asé de, tará zaiyóre yó saiyé de, zará zaráttu fusár goijjé, 18,000 fuain, maiyafuaindótti fuainódde rep goijjé de, burai goijjé de, híinor maa bafer sikkaraniye hoódde, añára bisar gorí baade zaiyum de en hoór, lekin tuáñre hoiyé de híba honnúa koumor muúntu házir goró. 18,000 maiyafuain ziíne rep háiye, zar baf háre giyói, zar maa háre giyói, iíne bútotti tuáñre hoiyé de bisar nosai, añára hók bisar, hók faile zaito sai hoódde manúic cíni kini gorí tuñí leésin ekka koumor muúntu tulí dóro, tulí do. Tuñí kiyá bazita? Koum, zar koum te bazuk. Okaroddin, tuñí kiyá bazita? Zar koum te bazuk. Tuñí koumor muúntu 18,000 manúic maiyafuain ziínoré rep goijjé, zar edún 26,000 manúic mari félaiyé, tulatuliré ura di félaiyé. Tóile endila manúic iínor bútotti ne Bormát zaito goi saádde eçe, rep goijjé de, zulúm háiye de, híinor bútotti ne Bormát zaito goi saádde eçe, náki tuáñrar komitir bútotti tuáñrar dóil huníkiye ne honó, héndila ne honó, yián ekkíni gorí tuñí koumoré kiliyar goríyoré buzó. Tuñí zettór mazé bicí buzó, híin aññí buzí de en hoódde cis híinoré koumor muúntu goddari gorí hotá hoónnan munaseb noó. Ibá o koum, zindi bosór zulúm háiye de ibá e koum. Ibáye ain nosiné, gain nosiné. Ibáye bana ki siné de yían tuñí hoói faró de hotá. Meérbani goríyoré 1,000 maincór, 18,000 maincótti, 40 lak manúic zaito saádde ín, tui zodi 1,000 maincór lis di faró, tóile Ruáinggaye tuáñr nam zaibogói eri diyóre. Tuáñr uore ziín arof laiggé, iín tuáñre eri di félaibo. 1,000 maincór lis do, 18,000 maincótti. Lekin faille, nofaródde óile tuáñr arof dabol dabol tuáñr uore lagibó. Tuñí ek ek woktót mazé ek ekkán sistem goijjó de, ek ek dóilla torika asmaiyó de, ek ek woktót mazé ek ek dóilla hotá ókkol hoóiyore dilet goijjó de, Ruáinggare de asé, hókottú maárum goijjó de, sóbsete boro biyaram óiye de tuáñlla, tuñí. Ehón Ruáingaye moddimagi tuáñlla nogoríbo, enta aijjó né, tuñí 1000 maincór list do zargói de hín, noóile Ruáinga tuáñlla moddima gorít fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moiror kamot hór báiye.